Stadiwm! 8 o wynebau cyfaroedd Stwnsh fydd yn brwydro mewn 10 camp corfforol. O'r trac, i'r dŵr, fydd yn gwthio pob un i'r eithaf. Gyda sawl surprise a twist ar hyd y ffordd, mae popeth yn y fantol. Dim ond y gorau fydd yn goroesi, achos un wrth un, bydden nhw'n gadael y gêm. Pwy fydd yn dathlu mewn 10 wythnos ac yn cipio tlws y Stadiwm? Pam dwi'n mynd i ennill y Stadiwm? Dwi yn ddynas, cryf a pwerus. Dwi'n meddwl na fi sy'n mynd i ennill, achos dwi'n eitha cyflym, dwi'n eitha ffit, a dyna ni. Fi yn dda am dipo defed, ond sa'n credu byddwn ni'n neud hwnna heddi. Dwi'n reslo bawd, rili dda neud hwnna. Danso? Dwi'n chwarae rygbi, lot o rygbi, so watchwch mas am hwnna. Dwi'n meddwl unrhyw beth efo fatha cydbwysedd, neu ella bach o flexibility. Dwi'n gobeithio na i serennu'n hynna. Mae rhaid i fi ennill. Os ddim yn gyntaf, chi'n ola. Na'n y motto fi. Falle bo fi'n fach, ond fi'n ffyrnig. Yr unig eiriau o rybydd sydd gen i fi ydy, gwyliwch eich hun, mae Hyw yn dod. Ffyrdd chi! Tro diwetha, y sialens fwyaf sili hyd yma. Casglu cymaint o fflagiau o'r chwaraewyr eraill. Ond, oedd ein ser ni yn gwisgo mwgwd ac yn gweld dim byd. Hei, oes rhywun wedi troi'r golau band? Sa'n licio'r tywyllwch? Helo! Mae Jed wedi ymestyn y bwlch. Sa'n credu bod Lloyd yn hapus am ni. Ac i cadw i ennill y sialens yna, doedd e ddim yn ddigon i'w cadw hi yn y gêm. A hi i wynebu cawod o'r eto. Reitach chi 6. Chi wedi cael amser i gwlo lawr sy'r herd fatha? Bach. Do? Bach. Ti a fi allan eto, Cad. Fi'n gwybod Beca. Da chi'n barod i glywed beth i'r her? Oce. Cyn i chi fynd nôl i'ch bwced ar haw, chi ddim yn mynd i chwarae y tywod. Mae'n amser i chi gyd daclo'r naid hir. Y person sy'n ennill yw'r un sy'n neidio'r pellter hiraf. Ond, hefyd, i wneud pethau bach mwy anodd, fyddwch chi'n cario'r fasgiad yma. Cor mes ti wedi neud, Steph? Diolch, Steph. Pam chi'n neidio, triwch gadw cymaint o beli yn y fasged a phosib. Pwy fydd yn gwenu'n hopus? Rico, fe nes i fyna? Hop, neidio? Da iawn, Cari. Na, oce. Hyw montage o'r 6 yma yn ymarfeder. Mae'n amser i chi gyd daclo'r naid hir. Y person sy'n ennill yw'r un sy'n neidio'r pellter hiraf. Ond, fyddwch chi'n cario'r fasgiad yma. Cystadleuaeth naid hir, efo twist. Pwy feddyliodd am gario basged? Ti feddyliodd am un? O'n i arfer yn mynd siopa lot, dy mam yn cario lot o bethau. Felly, gobeithio, bydd y her yma'n iawn. Mwynhau neidio. Na, rili, ond fi yn joio'r traff. Dwi ddim yn hoff iawn o dywod, na. Os dwi ar y gwyliau, fydde byth ar y lamor, fydde bod tro rwnd y pwll, felly. Os dwi'n cochi heddiw, dyna pam dwi'n licio tywod. Ydw i'n hyderus? Dwi ddim yn gwybod. Na i wedi ie, pam lai, mae rhaid i fi gael meddylfryd da am hwn a gen i weld beth y gwyddaeth. O'n i'n pencampwr Cymru pan o'n i'n 14 yn y naid drifflig. Dim ond 13 o flynyddoedd yn ôl oedd e. Felly ie, fi'n meddwl fi dal yn hyderus yn y tywod. Pencampwr naid y fflig. Wel, os fi'n curo fe, mae hwnna'n rili embarrassing,
Mae Lloyd reit tu ôl i fi, ond na'r peth bwysig yn y brawddeg na, mae fe tu ôl i fi. A mae angen i fi cadw hynny fel mae fe. Dych chi'n mynd lawr, pob un ohonych chi, lawr i'r llawr, lawr i'r tywod. Dwi wedi redeg lot, dwi wedi neidio lot, a dwi wedi cario lot. Watch y mas. Yn y rownd yma, dwbl y pwyntiau, felly 12 pwynt ar gael i'r enillydd. Ond mae yna dwist. Wrth gwrs mae yna dwist. Am bob pel sy'n cwmpo'r fasged, maen nhw'n colli 1 centimetr oddi ar eu pellter. A mae yna 65 pel i gyd. Yn neidio'n gynta, Lloyd. Lloyd, mae lot yn y fant o fan hyn. So, pen lawr a cer amdani, oce? Diolch, Cat. O! Hapus yna, nes i dynnu nhw gyd o mas. Nes i llwyddo. So mae 4 ar ôl da fi. Ond wedi colli lot o bellter fyna. Gawn ni weld. Lloyd, ges di 4 metr, 68 centimetr. Da iawn, boi. Diolch. Efe Lloyd oedd hwnna? Neu Superman yn neidio? Ond, oedd lot o'r peli di cwmpo mas o'r fasged ac mae'n colli 61 centimetr o'r pellter. Nesa, mae Luke. Luke, ti'n edrych o bod ti'n llawn hyder. Llawn hyder, dwlu cario pethau redeg o gwmpas. Oce, barod amdani? Barod amdani. Yn amser dy hunan, boi. Diolch yn fawr. Rwy'n gollwng pob un pelen yn affodus, ond nes i'n neud yn eitha dda, dwi'n meddwl, gael ni weld aros mae maths. Iawn, Luke, ges di 3 metr, 61 centimetr. Da iawn. Weddol. Da. Ie, hapus yna. Iawn. Diolch bawb. Ydyn nhw'n deall bod nhw'n gorfod trio cadw'r peli yn y fasged? Ymdrech dda gan Luke, ond sa'n siŵr faint o beli sydd ar ôl. Dim! Dim un pel! Pwy sy'n nesa? Hyw. Barod, Hyw? Hyw. Sorry. Barod, Hyw? Barod, Hyw? Hyw. Sgynnu fi ddim mwy o belyn yng ngheg yn gaddo. Reit, amser dy hunan, da. Diolch yn fawr. Dim un yn y fasged a dim un arall yn ngheg dwi'n gaddo. Dim arch. Tactic fan oedd trio tiltio'r basged ymlaen so bod y peli'n aros i mewn, ond yr amlwg nath o'n gweithio. A wan dwi'n dywod i gyd. Hyw, ges di 3 metr, 3 centimetr. Maen nhw gyd yn torri riolau nawr. Hyw yn colli 65 centimetr fyna. Chi fod cadw'r peli yn y fasged, boys. Rep! Y naid hir yw sialens criw Stwnsh heddi. Mae Lloyd, Luke a Hyw wedi cael tro yn barod. Ond, os mwy o spring gyda Leia, Jed a Gara. Roedd Lea? O, dwi'n barod, Cadi. Dwi rioed fo mor barod am ddim byd. A ti'n meddwl nhw'n galw fi dod? Be? Lea long jump. Iwsa'r coesen o da. Rai, boi. Dwi eisiau chdi clapio i fi. Reit, come on, pawb. Da, iawn. Wel, am lwcus. Da i dal i mewn. Lea, Ia. ges di naid o 3 metr, 33. Da, Lea. Da, Lea. Yn ddrwg. Gymau hwnna. Diolch o galon.
Os yna le ar yr awyren i'r Olympics? Na, dim achos bod le yn mynd i gystadlu yn y naid hir. Maen nhw'n edrych am rywun i frysio'r tywod. Jed, cer amdani, boi. Jed, Gyti gyno mawr. le mae'r fasged? Alright. Barod nawr? Barod. 1, 2, 3, go. O, mae yna loads dal mewn, no. Ond mae pen ôl fi di brifo. Jed, nes di gael 4 metr, 10 centimetr. Da, Jed. Yeah. Nice. Nice. Hapus. A dal 7 pel yn y basged. Gawn ni weld sut fydd hwn yn effeithio. Sa'n siŵr be i weid am y naid na. Lot o hyder, dim techneg, a dim y glanio gorau chwaith. Sorry, Jed. Nawr, tro Gareth. Gareth, pob lwc i ti boi. Diolch yn fawr. Yn amser dy hunan. Fi'n cael mynd nawr. Ie, os ti moyn. Right. Bant y fi de. Amor, le mae'r hwp? Fi wedi colli'r fasged. Da fi ddim 1 pel, go fe. Ond, na ni, stunt training chi am ddim. Gareth, ges di 3 metr, 88 centimetr. Gwych. I fi'n cael bonus am y flip. Na, sori. Beth yw'r pwynt? Beth yw'r pwynt? Wel, y naid orau oedd y naid ola. Falle dim ond am pellter, ond gyda'r acrobatics a roly-poly, mae'n haiddi sgôr da. Ond, colli 65 cm o'r pellter am golli'r peli i gyd. Mae'r cystadlu yn y stadiwm drosodd am wythnos arall, ond siwt nath y ser yn y tywod gyda'r naid hir. Yn ennill 12 pwynt, mae Lloyd. Jed oedd nesa, 10 pwynt iddo fe. Gareth a'i acrobatics yn cael 8. 6 pwynt i Luke. Leia long jump yn sgorio 4. A 2 bwynt i Hugh. Ond, ydi sialens heddi wedi newid y sgorbwr. Mae'r canlyniadau fewn. Mae'ch sgôrs chi heddi wedi cael ei hychwanegu at eich sgôrs chi ar hyd y gyfres. Jed, oedd ar y blaen. Wy. Ond ydi pethau di newid. Gan i weld nawr. Yn gyntaf ar hyn o bryd. Mae'n aros un peth, Jed! I am Jed. Jed, mae gyda ti gyfanswm o 50 o bwyntiau. Waw. Yn ail agos ofnadw, mae Mr Lloyd i lawr. Wrth gwrs. 49. Dwi'n mynd yn boring am boes. Rili agos. Reit, yn y drydydd safle. Trydydd parchus o Skyway, dwyd. A Mr Gareth Ellis. Fi'n mynd y ffordd iawn, boys. Boes! Reit, Hugh, Luke, Leia. Pwy sy'n cymryd y 4 safle, gwedwch? Pwy cadw'r? Gwedwch. Hewcyn. Ei, dwi'n slipio lawr y sgorfwr yn slo bach, ond dwi'n dal yna. Sdim lot rhwng chi'ch dau. Chyle gwenath, fe chan. Bydd ar yn ôl i. Oce, felly, y person nesa i adael y stadiwm ac yn gwynebu cosp cawod oer ydy Leia. Leia. Ti'n iawn, Leia. O, Leia Gaffi. Trist iawn, trist iawn. A mae gyd o'r genod allan erbyn rhan. Ond, Pwy sy'n galw? yr hew. Dyna pwy. Beth ti fynd, Leia? Wyl chi. Hwyl chi. Leia. Mae pethau'n poethi ar dop y sgorbwr. Os unrhyw un am ddal Jed a Lloyd. Ond Leia, mae dy amser di yn y stadiwm wedi dod i ben. Taxi! Dwi'n mwyn gwybod be nes i heiddi hyn. Does na ddim geiriau.
nesa yn y Stadiwm! Go on, Hugh.